Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada tutorial kali ini, saya akan kongsikan kepada anda tutorial berkaitan trik untuk menjadikan bunga bougainville anda menjadi sebuah bonsai yang menarik, indah, dipandang unik dan bernilai tinggi. Bukan itu sahaja, malahan bougainville anda ini nanti akan menjadi sebuah bonsai yang anda miliki bisa memberi ketenangan kepada jiwa anda, lebih-lebih lagi pada masa pandemik COVID-19 ini. Namun sebelum saya meneruskan perkongsian saya pada kali ini, sila klik tombol subscribe untuk membantu perkembangan channel ini agar saya lebih bersemangat dalam berkongsi tutorial untuk anda semua. Pokok bougainville ataupun lebih dikenali dengan panggilan bunga kertas merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk dijadikan sebuah bonsai yang cantik dan bernilai tinggi. Justru itu, pelbagai teknik diuji coba untuk menghasilkan pokok bougainville sebagai sebuah bonsai yang bukan saja indah, malah bernilai tinggi. Terdapat beberapa hal yang anda perlu ketahui dan fahami agar bougainville anda menjadi sebuah bonsai yang bernilai tinggi. Pokok bunga kertas atau bougainville merupakan salah satu jenis tanaman yang gampang hidupnya. Namun demikian, untuk memiliki pokok bougainville, bunga yang lebat, subur, sehat dan cantik malah bisa memberi ketenangan pada jiwa, dan dengan memiliki bunga yang berbagai warna dan lebat serta bercahaya bukanlah sesuatu yang mudah untuk didapatkan. Justru itu, hal ini sangat perlu anda fahami semaksimalnya, iaitu berkaitan media tanam. Media tanam yang ampuh dan cocok serta jitu untuk pokok bougainville ialah mempunyai ciri-ciri fizikal media tanamnya mestilah bersifat polos dan gembur. Antara bahan-bahan yang cocok dan memiliki sifat-sifat sedemikian ialah media seperti kompos tanah, bekalan sampah, sekam padi, pupuk organik, pupuk kompos dan juga pupuk kandang. Tanamlah bonsai bougainville anda pada masa yang tepat jika anda menginginkan bonsai bougainville anda dapat tumbuh dan berbunga cepat. Salah satu perkara yang harus anda perhatikan ialah media tanamnya. Media tanam yang baik bagi bonsai bougainville adalah campuran tanah yang memiliki kesuburan yang cukup tinggi dan sirkulasi udara yang baik. Perlu diperhatikan juga ialah suhu di daerah bonsai bougainville anda ditanam. Bila ditanam di daerah bersuhu dingin, tidak digalakkan untuk menempatkan bunga di luar ruangan sebab pada iklim yang lembap, bunga bougainville tidak akan berbunga. Hal yang kedua yang perlu anda pastikan ialah pemangkasan. Untuk memastikan bonsai bougainville anda sentiasa dalam keadaan tertata, indah, cantik dan menarik dipandang, pemangkasan adalah perlu dilakukan. Pemangkasan cabang dan ranting perlu anda lakukan secara berkala. Anda memangkas ranting atau cabang bunga secara teratur. Hal ini dilakukan untuk memberi kesempatan keduanya untuk tumbuh dan membuat bonsai bougainville anda tampak lebih subur dan cantik serta indah. Cukup potong pada ranting atau cabang yang panjangnya berlebihan sahaja. Pemotongan ini memerlukan seni estetika yang anda miliki. Perlu anda ingat, jika salah dalam memperuning, bisa bonsai bougainville anda tetap tidaklah menjadi sebuah bonsai yang menarik. Dan hal yang seterusnya anda perlu perhatikan ialah pemupukan atau pembajaan. Di samping pemangkasan atau pruning, pemupukan atau pembajaan juga
merupakan hal yang amat penting untuk Anda perhatikan. Pemberian pupuk yang tepat dan secukupnya adalah sangat perlu. Bunga bougainville sebenarnya tidak terlalu memerlukan terlalu banyak pupuk. Akan tetapi, jika Anda inginkan bonsai bougainville Anda memiliki bunga yang lebih lebat dan subur, pemupukan boleh dilakukan secukupnya saja. Proses pemupukan pada bougainville Anda dilakukan saat pembungaan. Disarankan pupuk yang digunakan adalah pupuk organik atau kompos dengan takaran secukupnya. Hindari penggunaan pupuk kimia, apalagi jika Anda tidak terlalu faham dengan fungsi dan kegunaannya. Hal yang seterusnya Anda perlu perhatikan ialah penyiraman. Untuk memastikan bonsai bougainville Anda dalam kondisi yang segar dan sehat dengan bunga dan daun yang bercahaya, pastikan Anda melakukan penyiraman yang cukup. Penyiraman yang teratur sangat mempengaruhi perkembangan bunga bougainville Anda. Jika terlalu banyak dan terlalu sedikit penyiraman Anda lakukan, maka akan menghambat pertumbuhan bunga bougainville Anda. Lakukan penyiraman bunga bougainville Anda ini sehari sekali, iaitu pada pagi hari, dengan jumlah secukupnya. Jika musim hujan, tidak perlu melakukan penyiraman. Ini adalah kerana dikhawatirkan kelebihan pasukan air. Jika berlaku kelebihan pasukan air, maka tanah akan menjadi kejenuhan air, sehingga mengakibatkan terjadinya kekurangan oksigen dan kelebihan karbon dioksida. Akibatnya, fungsi akar dalam bunga bougainville Anda untuk menyerap air dan tanah jadi mengalami gangguan. Oleh kerana itu, pastikan Anda melakukan penyiraman yang betul dan secukupnya. Ini adalah untuk memastikan pokok bougainville Anda sentiasa hidup dalam keadaan segar dan subur. Hal yang berikutnya ialah penyinaran. Bunga bougainville merupakan salah satu jenis bunga yang memerlukan sinar matahari selama sehari penuh. Justru itu, Anda sangat digalakkan untuk meletakkan bonsai bougainville Anda di kawasan terbuka atau lapang. Ini adalah kerana supaya bonsai bougainville Anda sentiasa memperolehi sinar matahari yang cukup. Jika hal ini Anda lakukan, sudah pasti bonsai bougainville Anda akan tetap dalam keadaan bunga yang lebat, subur dan bercahaya. Dan sudah pasti akan menjadikan bonsai bougainville Anda kelihatan sangat indah. Dan hal yang terakhir yang perlu Anda perhatikan juga ialah stres air. Untuk memastikan bonsai bougainville Anda tetap memiliki bunga yang lebat, rimbun, bercahaya dan indah dipandang, pastikan Anda melakukan hal ini, iaitu stres air. Perlu diperhatikan bahawa ada masa dalam 1 tahun bunga bougainville tidak memerlukan air, yakni pada saat pembungaan. Pembungaan biasanya diawali dengan keadaan semi-stres air. Artinya, untuk memacu proses kepembungaan tanaman memerlukan kondisi kekurangan air dalam jangka waktu tertentu. Masa ini diawali dengan munculnya 1 atau 2 kuncup bunga kertas dan biasanya terjadi selama 3 sampai ke 4 hari. Pada masa tersebut, Anda tidak perlu menyiram air. Setelah masa itu terlewati, kemungkinan daun akan rontok sebahagian dan bunga bougainville mulai mengeluarkan kuncupnya. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda inginkan pokok bougainville Anda menjadi sebuah bonsai yang sentiasa memiliki bunga yang lebat, rimbun, subur dan bercahaya dan mampu untuk memberikan ketenangan pada jiwa Anda apabila Anda melihatnya, pastikan Anda melakukan hal-hal yang saya telah kongsikan kepada Anda sebentar tadi. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Saya mengharapkan dengan sedikit perkongsian daripada saya kali ini dapat sedikit sebanyak memberi info dan panduan kepada Anda, terutamanya Anda seorang peminat bunga kertas untuk dijadikan sebuah bonsai.
Dan seperti biasa teman-teman ya, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini memberi manfaat kepada Anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng, like dan share, supaya Anda menjadi orang yang pertama akan dapat mengikuti info-info terbaru daripada channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Dan bagi Anda yang masih lagi subscribe, silalah subscribe ya teman-teman, karena subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu yang bermanfaat, insya Allah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda memiliki pertanyaan ataupun cadangan, sila tulis di ruangan komen. Insya Allah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Baiklah teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita sama-sama mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.